Poštovani gledaoci, evo nas na početku 44. druženja u emisiji Nas je 10%. Predstavit ćemo vam slikara Radeta Radulovića. Rade je skoro punih 5 decenija osoba sa invaliditetom, a fascinirat će vas način na koji slika. U Domu za odrasla invalidna lica na Bežanijskoj kosi sjajno funkcioniše jedno prelepo udruženje. Kada se pomene reč dom, mnogi od nas imaju možda neke negativne misli, međutim vidjet ćete da život u ovoj ustanovi može da bude itekako ispunjen. A na početku vodimo vas u Nemanjinu 26. u Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Naš sagovornik je pomoćnik ministra, gospodin Vladimir Pešić. Mi smo imali zaista značajne aktivnosti ove godine, pre svega u Narodnoj skupštini Republike Srbije. 2 su zakona donešena koja su veoma važna za osobe s invaliditetom. Jedan je zakon o kretanju s pomoću psa vodiča, veoma važan zakon za ljude koji su slepi i slabovidi, da taj zakon i korišćenje psa koji će im olakšati samostalno kretanje i lakše uključivanje u sve aktivnosti koje se dešavaju u Srbiji, koje su od njih važni. Takođe, zakon o upotrebi znakovnog jezika koji je važan za osobe koje su gluve i nagluve. Zakon koji faktički znakovni jezik uvršćuje među jezike koji se koriste u Srbiji kao zvaničan jezik koji se u našoj zemlji koristi. Takođe, ono što je vezano za ovaj zakon, da on podrazumeva i tumače, da mi već sad imamo veliki broj tumača i da imamo kancelarije za znakovne tumače u skoro 50 opština i gradova u Srbiji, da taj servis funkcioniše i da su članovi Saveza gluvih i nagluvih u celoj zemlji veoma zadovoljni, da im taj zakon pomaže da lakše funkcionišu i komuniciraju u našoj zemlji. Takođe, ono što spremamo zajedno sa nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom i sa ostalim organizacijama koji su deo nacionalne organizacije, to je jedan propis koji će regulisati udruženja osoba sa invaliditetom. Smatramo da je važno da postoji takav jedan zakonski propis kojim ćemo osnažiti udruženja osoba sa invaliditetom kao neko ko je zadužen tu da brine i štiti prava osoba sa invaliditetom i ono što je za nas jako važno, posebno naše ministarstvo, a to je razvoj usluga socijalne zaštite na lokalnom nivou i naše organizacije to već zaista dugi niz godina rade i smatramo da će ovaj zakon i tu aktivnost njihovu dodatno pojačati. Kada govorimo o saradnji sa organizacijama i kada govorimo o konkursima koje smo imali u toku ove godine, na početku godine, u januaru mesecu je bio veliki konkurs namenjen savezima i njihovim lokalnim organizacijama. Mi naime u Srbiji imamo ukupno 33 saveza, što republičkih, što pokrajinskih, koji funkcionišu kroz svoje lokalne organizacije. Tu ima više od 500 organizacija u celoj Srbiji, tako da faktički ne postoji grad niti mesto u Srbiji koji nije pokriven sa našim organizacijama koje pružaju servise. Naše ministarstvo je obezbedilo sredstva za njihov nesmetani rad, negde nešto manje od 220 miliona su te organizacije dobile za aktivnosti koje sprovode cele ove godine. Takođe, pre nekoliko meseci smo imali raspisan takozvani veliki konkurs koji je namenjen razvoju servisa, posebno razvoju servisa na koji ne apliciraju samo savezi, nego bilo koje organizacije civilnog društva koje su spremne da sprovode servise koji su važni za osobe s invaliditetom. Za taj konkurs smo izdvojili nešto manje od 65 miliona, finansirano 111 projekata, tako da su to projekti koji se finansiraju u Srbiji. Mogu da napomenem da su to dnevni boravci, samostalno stanovanje, stanovanje uz podršku, taktilne table koje su važne, tako da veoma veliki broj aktivnosti koje je za osobe s invaliditetom važan i oni se sprovode u lokalnoj zajednici. Govorili ste svojevremeno da radite na formiranju baze podataka kada je reč o broju osoba sa invaliditetom. Dokle ste stigli? Bazu podataka faktički radi nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom, mi smo to podržali, ta baza je formirana, ta aplikacija postoji, počeo je unos u tu bazu. Taj unos ide, znači mora se voditi računa o pristupu informacijama o ličnosti, dakle o tome mora se voditi računa prilikom upisa ljudi koji su članovi organizacija. Takođe ono što sam pomenuo vezano za ovaj propis, odnosno zakon o invalidskim organizacijama, on će pretpostavljamo da će biti članovi tog zakona koji će govoriti posebno o bazi, pa ćemo tako imati i jači zakonski okvir
za bazu da bismo uneli podatke, ne samo zbog toga da vidimo koliki je broj osoba s invaliditetom u Srbiji, ta baza je posebno interesantna zato što ona kroz nju će imati veliki broj podataka o svakoj osobi s invaliditetom, od toga kako živi, na koji način, da li koristi usluge, da li koristi pomagala, obrazovanju, da li je osoba zaposlena. Faktički to je jedna vrsta socijalne karte za osobe s invaliditetom gde ćemo imati, znači mi kao država i nacionalna organizacija osoba s invaliditetom posebnu informaciju o tome kakvo je stanje u ovoj populaciji i na koji način treba delovati. Tako da je to, mi smatramo, veoma važno i eto, znači unos je počet, imat ćemo i zakon kome ćemo to zakonski ojačati i dobit ćemo kvalitetne informacije da bismo na bolji način mogli da reagujemo. Dve su goreće teme kad je reč o osobama sa invaliditetom. To su obrazovanje i zapošljavanje. Bez obrazovnog dobrog kadra nema kasnije ni kvalifikovanog radnog kadra. Dakle, i to obrazovanje je inkluzivno nekako iz godine u godinu je sve primetnije i sve primenjivije u praksi. Pa mi, eto, ono što sada, što je način, to je naravno Ministarstvo prosvete pre svega zaduženo za to mnogo više nego Ministarstvo rada. Ali eto, ono što mi radimo vezano za te konkurse, to mogu da navedem primjer da smo sa Savezom gluvih i nagluvih imali niz projekata gde smo obučavali decu u školama o znakovnom jeziku radi lakše uključivanje ove dece, takođe sa Savezom slepih za decu koje se uključuju u redovno školstvo sa organizacijom mentalno nerazvijene Srbije. Tako pokušavamo taj način da te procese i mi podržimo, smatramo da je naša obaveza veoma važna. Što se tiče zapošljavanja, postoji zakon o zapošljavanju, zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom koji je značajno pomerio te granice i ono što je nama bio veliki problem, a to je da su osobe s invaliditetom bile zaista nizak procenat zaposlenosti osoba s invaliditetom, to za sada popravilo. Nije to dovoljno. Ono što jeste problem, a eto vi ste pomenuli, problem je prilično obrazovanje. Da bi se dobilo bolje radno mesto, bolje plata, potrebno bolje obrazovanje. Osobe s invaliditetom nisu na nekom nivou obrazovnog, imati naravno tu veoma stručnih i kvalitetnih ljudi, ali gledano šire, tu treba mnogo da se radi, da se taj obrazovni stepen osoba s invaliditetom pojača i poveća i da će onda sigurno na lakši način moći da dođu do radnog mesta. I na samom kraju, poruka osobama sa invaliditetom je sigurno ta da se jave u lokalnim sredinama, da se ne stide svog problema koji imaju i da samo tako transparentno mogu i da ostvare svoja prava i da za svoja prava i treba na neki način da se izbore. Da niko ne može drugi da radi umjesto njih, niti da im bilo šta pokloni, već treba da se sami, kao što rekao smo, prikažu izbore. To je ono što mi pokušavamo i ono što podržavamo kroz naše organizacije. Veliki broj servisa koje sprovode naše organizacije, sve osobe s invaliditetom se mogu javiti. Kažem, ne postoji grad ili mesto u kome ne postoje aktivnosti koje su podržane od strane ministarstva, a sprovode različite organizacije osoba s invaliditetom i tako pozivam sve da se jave i našim organizacijama i lokalnim samouprava, naravno. Put do inkluzije težak, prestoji borba, važno je da svi budemo uključeni u to i da svi to podržimo. Udruženje stanara Doma za odrasla invalidna lica postoji evo već 17 godina. U ovom udruženju stasali su mnogi poznati sportisti, umetnici. Kada je reč o domu na Bežanijskoj kosi, moramo da napomenemo da ovde život može biti i tekako ispunjen. Dom u kome mi živimo nalazi se na Bežanijskoj kosi i ima ukupno oko 80 stanara, kako se kaže, i tako reći oni su skoro svi članovi našeg udruženja. Samo udruženje je formirano da bi se poboljšali uslovi života, malo organizovao način nekog života, rada u samom domu, tako da već od prvih dana samog doma kad je formiran, tada je formirano i ovo udruženje. To je 98. godina? Da, tako 98. je počeo da radi, znači 99. već 2000. rađenje je već počelo da se radi sa udruženjem i u samom udruženju postoje više radionica koje se bave nekim radom, to je u nekog nakita, radom, to je radionica Vredne ruke. Onda imamo jednu sportsku radionicu i radionicu Radi sam, treća koja se bavi
nekim radovima ovdje u domu. Imamo sad i sito štampu, radimo, pravimo kalendare, mislim te sve reklamne materijale. Možemo reći dobro organizovan život. Pa dosta. Ne može se kaže dobro, uvijek postoji bolje, ali uglavnom dobro je organizovan. Od 98. godine, vi ste dakle jedan od prvih stanara, evo, Prvog dana. od prvog dana do sada, evo to je koliko, 17 godina. Koliko se život promenio ili unapredio u domu? Pa unapredio se, život je, kako da kažemo, dosta organizovan. Samo jedna i druga ovdje, jedan problem imamo kao dom, kad smo došli pre 17 godina, svi smo bili mlađi, jači i već je bila organizovanost i tako. Međutim, za 17 godina dosta ljudi je otišlo, nažalost i preminulo. Tako dolaze ljudi drugog tipa. To je malo problem što ko je 17 godina napredovala je nekom bolest pa je manje aktivan. To je jedan problem koje ljude manje fizički su spremni i sposobni za neke aktivnosti. Inače drugo, sve koji se mogu i sa njima se do duše radi iako su u sobi. Znači i njima je prilagođeno koliko može. Da, ono što je bitno da kažemo našim gledalcima, mnogi kada čuju reč dom, odmah pomisle na nešto ružno, na neku osudu, na nešto što nije lepo, ali možemo da vidimo, evo sada gledamo kako bacate pikado, kako bacate pločice, kako se takmičite. Ima dosta života, dosta aktivnosti koje pomažu i vama u rehabilitaciji, ali i u ispunjenju, jer tako, svakodnevnog života. Pa sigurno, pa sama reč dom, idano starački domovi bi stari ljudi nekako izbjegavaju. Međutim, kod nas je drugačije ovdje, živimo, evo što smo rekli, 17 godina. Znači, za 17 godina tu se javlja neka prijateljstva između radnika, to više nije običan odnos, tu se ljudi sprijatelje, žive, ima dosta druženja, života nekog organizovanog, svima je prilagođeno, mislim, koliko može i... Ovdje ste na Bežanijskoj kosi, ovo je jedan lep deo Beograda, ali sigurno bi vam koristilo kada bi se malo neki prilazi uredili, da možete kolicima da odete sami do obližnjih marketa, da malo bolju, recimo, komunikaciju imate sa gradom kad je reč o prevozu. To je, vidimo, ono što vam možda trenutno nedostaje. Dobro je to što ste baš postavili. Mi, na primjer, imamo, najbolje nam je saradnje, imamo sa našim resornim ministarstvom. On nam dosta pomaže kao udruženje, sad pričamo u ime udruženja, finansira dosta naše projekte koji stvarno ovako radimo, mislim, jedne. Sada imamo jedan drugi problem, što kažete, komunikacije sa gradom, mislim, sa odlaskom odavde, iz doma, odlaskom iz doma, mislim, putevi, prilazak, na to mislim. Na primjer, sad odavde do Bežanijske kose je strašno loš put. Ima trotoar koji je stvarno oštećen i kome smo mi pisali, u opštini Zemun smo se obraćali, stvarno nisu izašli u susret. Ja se nadam da će sada, kroz ovaj razgovor, da nas neko čuje, neki apel. To je samo, već postoji trotoar, samo da ga prekriju nečim asfaltom, da bude ravno. Da bude ravno, jer ne može kolicima da se prođe. Onda dolazi da ljudi silaze na ulicu i putem idu, saobraćaj ugrožavaju. Da, sebe i drugog. Evo, skoro pre neki dan je baš kod Bežanijske bolnice bio strašan jedan udes, da je baš, jer nema, niti je napravljen pešački prelaz, niti ima trotoara. Malo napora, malo i stvarno bi se to i malo finansijskog ulaganja, a mnogo vama znači. Ne da mnogo, nego stvarno nam znači, a stvarno nije, već ima trotoar, ima sve, samo treba jedan fini rad da se uradi, koji nadam se da nije skupa, voleo bi da ovim putem čuju neki nadležni ako mogu da nam pomognu, da nam izađu u susret. Mi ne tražimo autoputevi da se prave, nego samo postojeće, da se malo prepravi, da se napravi jedan pešački prelaz
da bi neko obratio pažnju, znak stop i tako. Da. Evo, gospodine Jankoviću, na kraju, vaša priča mnogima će sada delovati kao ohrabrenje da se prijave da dođu u dom. Svako ko želi, on može da se prijavi, da prođe određenu proceduru i da sutra postane vaš sustanar i da deli ove kvadrate koji će, nadamo se, biti još lepši. Slobodno, mislim, onda je svakom dozvoljeno da dođe da vide naše uslove života. Tu su dosta prijatni radnici, da od socijalnog radnika, defektolog, to sve uvedu, koji uvode u taj život naš. Da, i ono što je bitno, svakome kome se ne dopadne, može da ode svakoga trenutka iz doma. Da, može da izađe odmah za dan, jedan, dva, što kažu, to je samo papirologija. No, nažalost, teže se dolazi, jer je gužva ovako i ljudi ovdje dosta ostaju. Mada, što bi se tim da je loše, ja bih prvi otišao odavde i tako, ali život je dosta, za ove naše uslove, dobar. Nadam se da će biti bolje i sve. Tako da, ko me treba i ko ima da smatra potrebu slobodno, ovdje je dobrodošao uvek. I kao firmi, a i kao u našem udruženju. Svako ko želi, nek izvoli. Radoslav Radulović je već 45 godina osoba sa invaliditetom. Stanje u kojem se nalazi Radeta ne ometa u njegovim umetničkim poduhvatima. Član je Međunarodnog udruženja slikara koji slikaju nogom, ustima ili nekim drugim delom tela. Na početku Rade se seća tog leta 1969. godine i skoka koji mu je odredio dalju životnu sudbinu. Pa te 69. godine išao sam na letovanje sa roditeljima na more u Ulcinju. Meni je tu bilo u Ulcinju mnogo poznato. Svaki deo plaže, pristaništa i sve to. Ali ovaj put sam od te dosade na pravom mjestu skakao i kupao se. I onda sam ja tu preplio do ovoga dela gdje su čamci, a moji su bili na plaži. I sad ja izađem iz vode i onako krenem i zastanem na tom mjestu gdje se prvi čamci vezuju. I sad ja stanem tako na ici dvoumicem, da li da idem okolo peške do plaže do moji ili da tu skočim i da preplivam. I odjednom odlučim, tu ću. Nepobitno odlučim, rekao, ako odem okolo, lakše mi je tu da skočim. I povučem se 3 koraka unazad i odrazim se sa leve noge u vis i onaj trzaj, skupim se skroz i onda se izviješ. Međutim, taj skok ne ide za tu plitku vodu. Ja sam skroz bio nekako izgubljen. Da nisam predvideo da to se ne izvodi tu. A međutim, gledao sam u vodu, vidio sam sve. Vidio sam tu dole plitko, bistra voda, jedino kamen je tu što ima oni tesani kamen ostao po neki i tako. I tako kad sam se odrazio i skočio, nabijem se skroz glavom na kamen. Odjednom je sve puklo, odjednom sam nestao i ubrzo dolazim sebi i ne vidim ništa, ali potpuno sam bio svestan svega. I onda razmislim, rekao, neću ni slučajno da udahnem, mada rekao da 100 godina postane pod vodom, ali neću da udahnem. I odjednom mi zasija sunce pred očima, kao da je sašlo na pola metra od očiju. I ja pomislim, ko slepio sam, međutim, ja znam da nisam. Jednostavno znam. I u toj tišini smirenosti, potpune ravnodušnosti, bez ikakvog osjećanja panike, osjetio sam kako me voda izbacuje
i ono sunce prilazi mi očima i odjednom potpuno vidim sve. Vidio sam da je nešto ozbiljna stvar se desila i da se tu više nešto samostalno ne mogu da učinim ništa. I onda kad sam došao na rehabilitaciju, kad se obavilo to sve, posle 6 mjeseci klinike i na kraju operacije. I onda idem na Banjsko, na rehabilitaciju koju liječu i tamo sam vežbu do kraja godine prebacim u Sokomensku. I tu već počnem da shvatam da je taj život nestao i da treba da živim da bi upoznao život i da bi upoznao, a ja sam želeo da upoznam baš život, od malena sam želeo da upoznam sve stvari kakve jesu. Stvarnost koja nas okružava i ispunjava, da dokučim šta je ona i kakav je to život, šta je smrt i sve to. I to me je održao što sam žedan te istine i znanja od prirodi, o sebi. I tu sam tu ključnu stvar shvatio. I onda sam rekao sebi, evo živi si, treba da živim i da bi upoznao život i smrt. I tako je bilo dalje. Kada ste počeli da slikate, ono što je bitno... Da, to. Kada ste shvatili da imate taj talenat i da uprko stanju u kome se nalazite, možete svoj talenat da iskažete i na sreću da pokažete svima drugima? Pa to je odmah tu u toj Sokomenskoj 71. Kad sam došao tu odmah posle Nove godine, u radnu terapiju su mi oni napravili pomagalo za ruku i tu stavili olovku, napravili jednu ploču i blok i onda ajde da nešto piskaram, da nešto crtam, šta god, samo da bi pokrete vršio, da bi vežbao na taj način kroz taj rad. A meni odmah se to dopalo, jer sam volio od malena slikanje i to. I onda sam tu polako počeo da piskaram, da nešto crtam one kao bolje što smo kao djeca radili. I tako onda oni nešto kažu, ima nekog smisla i to tako. Meni se to odmah dopalo. I tako sam počeo. I jednom prilikom kad sam prešao u Menence tamo isto u banju za rehabilitaciju, tu sam slučajno se desilo, baš ovako ležao na ovu stranu i odjednom sam osjetio da olovku, ako držim u ustima, da bi mogao da radim bolje nego rukom, s onim pomagalom. I onda sam tražio list papira da probam. Bio sam tako oduševljen, jer je odmah uspelo i portret, odmah skiciram Cimera. Tako je to počelo sa slikanjem. Priroda je motiv vaših slika. Dakle, u prirodi nalazite inspiraciju. Volite da izlazite, da odlazite na razna mesta. Dakle, želite da osjetite, jel tako, kako priroda diše, da bi mogli da je prenesete na plan. Da, stvarno treba da se osjeti, da se voli, da vidiš te lepote prirode koje sama ona oslika, a onda ti to da uočiš, treba biti majstor da to uoči se. Tako i ti fotografi treba biti majstor, da nađu tu scenu, da bi snimili fotografiju. Ali prvo sam krenuo sa portretima. Volio sam portrete, ljudski lik, njegovo unutrašnjo stanje, to. A onda i prirodu, sve ostalo. I onda sam prvo radio samo sa tim drvenim olovkama, bojama. I ovdje kad sam došao, tek tad sam imao mogućnost da kad sam se udružio u to udruženje, da nabavim štafela i da boje, slike, sve to je obezbeđeno i ja sam sa uljenim bojama od tada radio.
Koliko vam je potrebno vremena da uradite jednu sliku? Mnogo mi je potrebno. Uradili ste ih, koliko ste mi rekli, ide oko 80-ak do sada, je li tako? Pa od te 2007. Ovdje dok sam radio sam toliko, negdje mjesec najmanje, da kažem najmanje. Jer ne, u uslovi baš u domu je tu sve skućeno, nema ljudi koji bi baš meni direktno bili sa mnom jedno određeno vrijeme, da mi sve to pomogne i postave, da prilagode, da sve to. I baš kako je u svetu. U svetu je tamo sve obezbeđeno. Najteži invalid koji samo može malo glavom, inače na disaljkama, aparatima, on radi to izvanredne slike, kao pravi slikar, jer je podučen od majstora. A ovaj moj još taj amaterizam sam koji, tu ima mnogo nedostataka i mnogo, ali jedino što ima najviše mog truda i volje i želje u tim mojim slikama. Možemo li reći da ste vi srećan čovjek? Dobro ste rekli. Sreća i tekako. I to beskrajno sreća. Ispunjen. Ispunjen do kraja. I posle skoro pola časa, poštovani gledalci, stigli smo do kraja 44. emisije Nas je 10%. Inače, sve naše emisije možete da pogledate i na sajtu www.nasje10%.rs. Do sljedećeg viđenja želimo vam dobro zdravlje.